спордун маастара уонна салгыы боруонса мэдээлиһин туттар быраабы ылла. Үс көбүөргэ ыллаллар Антон Афанасьев, Ньурба, Степан Магдоев, Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Михайлов, Василий Винокуров бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ. Ол кэмҥэттэн А көбүөргэ 15 килэлээх иккилии кыайыылаах доҕоттор тахсан тапсыга дьаллар. Ол курдук Кыһыл муннуктан Бүлүү Тыымпытыттан Василий Сергин уонна кинини удары Саха Республикатын спордун маастара Таатта талах курдаах бөҕөһө Эдуард Кузьмин. Бэлэмнэнэллэр Алексей Захаров Чурапчы, Александр Семещиков Өймөкөөн. Анатолий Сивцев Чурапчыттан Бэргиргэ сынньанар. Аакабыыргыттынан сүрдээх кыраһыабай түгэн буолан ааста диэххэ наада. Хапсаҕай халбархай хамсаныытына аакабыырга көрдөрдүлэр бөҕөстөр. Ол курдук хапсыһыыны кыайда уонна салҕыы төрдүс эргииргэ эрэллээхтик тардыылаата Тааттаттан Саха Республикатын спордун маастара Эдуард Кузьмин. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин олу. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Захаров, Чурапчы, спорт маастара Александр Семещиков, Өймөкөөн, спорт маастара Анатолий Сивцев Баргиргэ иһиннэнэр, бэлэмнэнэллэр Алтон кинилээх ытыктабыллаах ветераннар үһүс эргииргэ биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөҕөстөрө. Михаил ыс, ыс көйөргө хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Степан Магдоев, Мэҥэ Хаҥалас. Ыҥырыллаллар Алексей Михайлов, Сунтаар, Василий Винокуров, Үөһээ Халыма, бэлэмнэнэллэр Илья Попов, Үөһээ Дьааҥы, Федор Самсонов, Хаҥалас, Ыс Көбөргө. А көбүөргэ бу хапсыһыгантан бэлэмнэнэллэр ытыктабыллаах ветераннар 60 киилэлээх Б бөлөх бөҕөстөрө Михаил Макаров Дьокуускай, Василий Рожин Кэбээйи. А көбүөргэ бэлэмнэнэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Хеттон кэллээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар төрдүс эргииргэ эрэллээх хардыытын оҥордо уонна хапсыһыыны кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Тихонов.